Evet. Sezon 1 bölüm 2. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi nargilede kendimizi tanımak ve pozisyonumuzu belirlemek hakkında konuşacağız. Aslında başlıktaki gibi komplike karışık bir konu değil, aslında temel olarak herkesin nargile konusunda kendisini bilmesi gereken nokta arkadaşlar burası. Bugün bununla alakalı konuşacağız. Fakat bundan önce tabii size bugünkü mixten bahsedeyim. Bugün miximiz kuru meyvelerden oluşan bir kek olacak arkadaşlar. Güzel bir içeriğim var. Setup'ı ve mix'i yine videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu mix'in aynısını belki sizler de evlerinizde deneyip bana geri bildirim yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu yakışıklı Huub Mars Marine Blue ve altında muazzam bir Sezar şişesi var. Evet, bugün konuşacağımız konu temelde nargile içen herkesi uzaktan yakından ilgilendiren, ki bence ana temel konulardan bir tanesidir. Nargile'de kendinizi tanımanız ve kendi pozisyonunuzu belirlemenizle alakalı. Bunu iki taraflı inceleyeceğiz. Birincisi içici tarafından, ikincisi de bir usta tarafından. İki taraflı da bu konunun önemi çok büyük. Bunu anlamak, hangi pozisyonda olduğumuzu bilmek çok ama çok önemli. Öncelikle bazı soruları kendimize sormamız gerekiyor. Nargileyi neden içiyoruz? Keyif için mi içiyoruz? Alışkanlık olduğu için mi içiyoruz? Yoksa sosyal ortamımız bizi oraya çekiyor, bu yüzden mi içiyoruz? Yoksa gerçekten merak ediyoruz, bu işin bir parçası olmak istiyoruz, araştırıyoruz ve bundan dolayı mı içiyoruz? Buna göre kendimizi konumlandırmamız gerekiyor. Çoğu insan aslında ne istediğini tam olarak bilmiyor ama bazı beklentileri var. Hatta gittiğiniz mekanlarda sipariş verirken en çok duyduğumuz sorulardan, yani veya sipariş verirken en çok duyduğumuz cümlelerden, işte duman vermesin, yakmasın, meyveli olsun, fresh olsun gibi. Ama bu beklentilerin arkasında ne olduğunu çoğu zaman düşünmüyoruz. İşte burada fark başlıyor. Kendi beklentini bilirsen aldığın keyif de değişiyor. Baktığımızda ben içicileri birkaç farklı gruba ayırıyorum. Bunlardan ilki sosyal içici dediğimiz bir grup. Bunlar genelde nargile içen ortamlara girerler. Çok fazla sorgulamazlar. Ne aroma içtiğinin, hangi setupla içtiğinin, ne tarz bir kömür kullanıldığının, nasıl bir ısı ekipmanı kullanıldığının pek bir önemi yoktur. Çok sorgulamazlar da. Onlar içerler, keyif alırlarsa içmeye devam ederler gibi bir içici grubu burası. Meraklı içici grubu diye adlandırdığım bir grup daha var. Onlar biraz daha sık olarak nargile içen, kimi zaman evlerinde yapan, kimi zaman kafelerde içen ama duyduğu, öğrendiği lezzetleri merak eden, deneyen, yeni tatlar keşfetmeye açık olan, daha iştahlı ve meraklı bir içici grubu diyebiliriz bu gruba. Çoğu ev içicisi de aslında bu gruba dahil oluyor diyebiliriz. Klasik içici grubu dediğimiz başka bir grup var. Klasik içici grubu genelde ülkemizde de çok fazla. Hatta sanıyorum dünyada da sadece Türkiye'de ve belki biraz Arap ülkelerinde, yani bu ayrımı yapabilecek düzeyde olup kendisini klasik ürün gamına
yönelten bir grup. Klasik içiciler. Bunların genelde alıştığı şeylerin dışını çıktığını pek görmeyiz. Yani sadece pirinç takımı olsun ister. Gelenekselcidir. Folyoyla içmeyi tercih eder. Meşe kömürü olsun ister. Onun için yeni ekipmanların, yeni lezzetlerin, miksolojinin, daha ağır işte sigar grubunun falan pek bir önemi yoktur. Onlar daha çok istedikleri standart ve her gün içmeye alıştıkları lezzetleri tüketmeyi tercih ederler. Hepinizin de bildiği gibi işte cappuccino, çift elma, üzüm, şeftali gibi lezzetleri tercih ederler. Bunlar klasik içici grubuna dahil olur. Klasik toprak lüle isterler, marpuç isterler. Bunları çok değiştirmek mümkün değildir. Alıştığının dışına da çok çıkmak istemezler. Bir de gelişim odaklı bir içici grubu var. Bunlar genelde ya bu endüstrinin içerisinde yer almak isteyen, belki bir usta olabilir, belki bir blogger olabilir, belki bir tütün firmasında, bir nargile üretim tesisinde çalışmak isteyen, gelişime açık, kendini büyütmeye, kendini geliştirmeye çalışan ve bu endüstriyi daha iyi anlamaya çalışan bir grup. Onlar deneyimlemek ister, öğrenmek ister, yeni şeyler keşfetmek ister. Etkinliklere katılır, işte fuarlara katılır, yeni ekipmanlar dener, satın alır vesaire. Bunlar da deneyime açık, gelişime açık, içici grubu diye adlandırabiliriz. Burada şuna bakmak gerekiyor. Sizler ve bizler hepimiz, biz burada hangi gruptayız? Yani sen hangi gruptasın? Görmek istediğin yer değil burada önemli olan hangi grupta var olduğun. Şimdi biraz daha perspektifi değiştirelim. Sen kendini nasıl görüyorsun şeklinde değil de karşındaki seni nasıl görüyor. Örnek veriyorum, bir mekana giriyorsun ve aslında birkaç cümlende kendini ele veriyorsun. Nargile ustası seni söylemiş olduğun, ifade etmiş olduğun, sipariş vermiş olduğun cümleyle tanımlıyor ve buna göre hareket ediyor. Ne istediğini bilmeyen biri olabilirsin ama yönlendirme beklersin ve usta bu konuda sana farklı yönlendirmelerle doğru lezzetin sunulmasını sağlar. Ya da ne istediğini bilen biri olabilirsin. Net konuşursun. Örnek veriyorum, bana bugün sadece sigar bir ürün gamıyla ağırlığı şu kadar olacak şekilde bir nargile istiyorum. Şu ürün gruplarındaki lezzetleri kullanabilirsin. Bana şunları kullanma. Böyle bir setup da getirebilirsin şeklinde net konuşursun. Belki de etkilenmeye açıksındır. Doğru yönlendirmeyle çok daha iyi bir deneyim yaşayabilirsin. Ama bunu ifade etmen gerekiyor. Yani ben konuya çok vakıf değilim. Yeni bir şeyler denemek istiyorum. Açığım. Genelde sevdiğim lezzetler bunlar. Şu tarz lezzetleri çok fazla kullanmıyorum. Çok ağır içemiyorum. İşte Virginia'dan sonra en hafif, biraz daha ağır şu lezzetleri denedim gibi bir deneyimi eğer ustaya anlatabilirsen, o da seni buna göre yönlendirebilir. Ama bir de ne istediğini tam anlatamayan, bir de memnun olmayan da bir grup var. Yani hem konuya vakıf değil, hem de içtiği nargileyi anlamıyor. Yani ona mesela adam diyor ki sana, bana ağır bir nargile getir. Ben ağır içerim. İşte ben anason içmişim kardeşim, bana ağır bir nargile getir. Sana ağır bir nargile getirir. Matematik olarak tütün ağırlıkları birbirlerinden farklı ve sana ağır bir ürün getirir ve sen onu şöyle adlandırırsın: bu nargile yanık geldi. Yani bu zor bir grup. Yani bunun kafasını da değiştirmek çok zor. Kendini geliştirmediği için, çok bir fikre de sahip olmadığı için, konuya da vakıf olamadığı için o grubu memnun etmek de epey bir zor.
İşte burada mesele totalde kendini doğru ifade edebilmek. Şimdi ustanın tarafından baktığımızda da bir nargile ustasının sadece iyi nargile yapabiliyor olması yeterli değil. Karşındaki insanı anlayabiliyor musun? Bizim yine ülkemizdeki bence en büyük sıkıntılardan bir tanesi dinlememek. Nargile ustası belirli standartları var kendi kafasında ve buna göre tek düze bir sistemle nargile hazırlıyor. Fakat doğru olan yöntem burada müşteriyi, nargile içicisini doğru anlayabilmek. Bunun için de ilk önce müşteriyi dinlemek gerekiyor. Örnek mesela bir müşteri içeri girer, ilk cümlesini kurar. İşte o ilk cümlede aslında birçok şey belli olur. Mesela sana meyveli olsun diyen biriyle şu aromayı istiyorum diyen birisi aynı değil. Meyveli dediğimiz zaman sen aslında ustaya doğru bir done vermiyorsun. Meyveli grup dediğimiz zaman içerisine orman meyveleri giriyor, sitrus meyveler giriyor, tropik meyveler giriyor. Giriyor da giriyor. Detay çok fazla. Veya yakmasın diyen biriyle ısıyı biraz yükseltelim diyen biri aynı değil. Yani nargilenin yanmadığını, aslında daha hafif içmek istediğini ifade edemeyen bir müşteriyle ben daha agresif içiyorum, daha yoğun ısıyla içmeyi tercih ediyorum diyen müşteriler de aynı değil. Veya fresh olsun diyen biriyle mentol dengesi düşük olsun diyen biri de aynı değil. Bir anlamadığım nokta da bu. Fresh kelime anlamıyla taze anlamı taşıyor. Fakat ülkemizde daha çok fresh dendiği zaman ice'lı, mentollü bir boost geliyor akla. Buradaki ayrımı iyi anlamak gerekiyor. Usta burada sadece nargile hazırlamıyor aslında. İnsanı okuyor. Yani doğru insanı doğru bir şekilde okumak o insanın deneyimini arttırıyor diyebiliriz. Ben müşterileri, içeri giren misafirlerimizi renk gruplarına ayırıyorum. Belki siz de kendinizi hangi renk grubunda olduğunu kendinize söyleyebilirsiniz. Bu işin aslında sadeleştirilmiş bir tarafı diyebilirim. Örneklerle ilerleyelim. Mesela yeşil müşteri dediğimiz bir müşteri grubumuz var. Bu müşteri genelde açıktır, dinlemeye açıktır, öneriye açıktır, öğrenmek ister, anlattığın zaman karşılığını dinlemek ister. Doğru yönlendirildiği zaman keyif alan gruba biz yeşil müşteri grubu diyoruz. Sarı müşteri grubumuz var. Sarı müşteriler genelde en çok karşılaştığımız müşteriler oluyor aslında. Bunlar genelde kararsızdır. Ama etkilenmeye de açıklardır. Yani sana verdiği doneler, ustaya verdiği doneler doğrultusunda iyi yönlendirmeler yapmanıza müsait bir grup bu grup. Nasıl anlatırsan öyle şekillenir. Güzel bir hikayeyle tamamlayabilirsin. Anlattığın veya yaptığın şeyi ona özet geçip ve takibini yaparsın. Bu müşteriler etkilenmeye en açık gruplardan bir tanesidir. Mavi müşteri grubu var. Mavi müşteriler genelde ne istediğini bilirler ve nettirler. Yani ben şunu istiyorum, ben bu takımla istiyorum, bana sadece bu markayı kullan diyen bir gruptur. O müşteri grubuna yine dinleyerek, eğer o öneri istemiyorsa istediğini vererek yapabilirsiniz. Son müşteri grubumuz kırmızı müşteri grubu. Bu müşteri grubu biraz zordur. İletişime çok açık değillerdir. Kendi kafasında hazırladığı, tasarladığı bir şey vardır. Onu ister
iletişime dediğim gibi çok açık değiller. Ee, doğru iletişim kurulmazsa da doğrusu çok memnun kalmazlar. Burada renkleri anlamak nargile ustasının bir parçası diyebilirim. Doğru yaklaşım burada çok önemli. Bir kere şunu anlamamız gerekiyor. En büyük hata da bu. Herkese aynı nargileyi yapmak bu pek mümkün değil. Çünkü her insanın beklentileri farklı, her insanın eşiği farklı, ağırlık eşiği farklı, lezzet keyfi farklı, beklentileri farklı. Bu yüzden müşteriye göre, insana göre yaklaşımın değişmesi gerekiyor. Kimi yönlendirilmek istiyor, kimi sadece istediğini almak. Yani ne söylediyse istediğinin karşılığını almak istiyor. Kimisi ne istediğini hiç bilmiyor ama bunların hepsi nargile içiyor. O yüzden iyi usta bunları dinleyip ayırt edebilecek kişi oluyor. Özellikle pandemi dönemiyle beraber ev içicilerinde inanılmaz bir artış oldu biliyorsunuz ve herkes evinde artık ustalaşmaya, kendini geliştirmeye başladı. Bu meraklı gruba dahil ettiğim bir grup burada evrim geçirebiliyor. Meraklı grupla beraber aynı zamanda gelişim odaklı olan gruba da yönelebiliyor doğrusu. Evde nargile içmek aslında tamamen farklı bir deneyim. Bir kafedeki nargile içimiyle aynı pozisyonda değil. Mekanda içtiğinde biri senin yerine düşünüyor ama evde her şeyi sen yapıyorsun. Nargileyi de sen hazırlıyorsun. O nargilede ne kadar kömür kullanacağını da sen belirliyorsun. Hangi ekipmanları kullanman gerektiğini de sen belirliyorsun. Bu yüzden ev içicisi aslında kendi ustası. Yani evde içen, nargileyi içen kişi evde nargilenin ustası oluyor. Bu yüzden ev içicileri en hızlı gelişebilecek gruptur diyebiliriz. Bu konuda açık söylemek gerekirse uzun zamandan beri yaptığımız yayınların da ben epey etkisi olduğunu düşünüyorum. Yayınlar sayesinde belki bir kafede usta olarak çalışmaya başlayan, belki evde kendine çok daha iyi nargile yapan, belki bloggerlık yapmaya başlayan birçok kişiyi tanıyorum. Bu yüzden ev içicileri en hızlı gelişebilecek gruptur diyebiliriz ama aynı zamanda ev içicileri işte burada enteresan ev içicileri en çok hata yapmaya müsait grup aynı zamanda. Olayı tam olarak anlayamayan, olayı tam olarak dinleyemeyen insanlar genelde burada ayrışıyor. Dinlemesine meraklı olmasına rağmen hatalar yapabiliyor. Burada dediğim gibi ev içicilerinin kendini geliştirebilmesi ve eğer sadece evde hobi olarak bunu yapıyorsa buna göre kendini geliştirmesi veya gelecekte farklı niyetleri varsa yine kendini geliştirmesi çok önemli. Buraya kadar konuştuklarımızın özeti nargile sadece bir nesne değil, bir deneyim ve bu deneyimi belirleyen şey kişisel olarak bakış açınız. Kendini ne kadar tanıyorsun, karşındakini ne kadar anlıyorsun. İşte fark burada başlıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Kendimize soralım ve bunu da yorumlarda cevaplayalım. Sen nargilede neredesin? Nasıl bir içicisin? Bir mekana gittiğinde nasıl bir müşterisin? Gerçekten doğru bir sipariş verebiliyor musun? Evde gerçekten öğrenebiliyor musun? Yoksa sadece
tüketiyor musun? Bir nargile ustası tarafından da sorulması gereken, buradan sevgili ustalarımıza da küçük bir soru olsun. Karşındaki insanı, müşteriyi, misafiri dinliyor musun? Bu gerçekten çok önemli. Nargile başlı başına çok farklı bir kültür. Prosesleri, kendi kritikleri olan, kendi arasında, kendi içinde bile değişkenleri olan ve tek düze bir sisteme bağlı olmayan, içerisinde farklı ağırlıkların, farklı ekipmanların, farklı markaların, farklı temellerin olduğu bir ürün grubu ve bununla uğraşmaya, ilgilenmeyi bireysel olarak seviyorum. Uğraşmayı belki sen de seviyorsun. Fakat sen, ben, o nerede olduğumuzu, gerçekten hangi konumda olduğumuzu, hangi pozisyonda olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Bunu anladığımız zaman veya anlamaya çalıştığımız zaman veya bir usta gözünden dinlemeye başladığımız zaman ve doğru hazırladığımız zaman çok daha keyifli oluyor. Nargile böyle romantik bir şey işte. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize sonsuz minnetlerimi gönderiyorum. Yorumlarda buluşalım. Bu soruların cevaplarını verin bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nargile hepimizin.